Сэ сицӏэр Къэраб-Къэгъагъ. Илъэс пчъагъэ хъугъэу ошъогум сыбыбатэу сит. Губгъэхэр, къушъхьэхэр, хышхохэр сэбгынэ. Шъо зэхэшъумыхыгъэхэр зэхэсхыгъ, шъо шъумылъэгъугъэхэр слъэгъугъэ. Илъэс 1172 илъэсым жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм адыгэхэм къяхъулӏэгъэ лъэпкъгъэкӏодымрэ таущтэу хамэхэсы зэрэхъугъэхэр слъэгъугъэ ыкӏи сыришыхьат. Лъэпкъгъэкӏод зэхъулӏагъэ, зихэку зыбгынагъэ, дунаем итэкъухьагъэу лъэпкъ шӏэжьым фэлажьэрэ адыгэ пстэум итамыгъэр сэры. Непэ щиублэу, сэ тыдэ, тащтэу, сыдигъо сыщышъулъэгъуми, адыгэ лъэпкъгъэкӏод къэгъагъэу шъугу сыкъэжъугъэкӏыжь ыкӏи сащышъумыгъэгъупшэжь.